Makanya penting. Yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah caranya yakin gimana? Tak warai kan ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali mu jalur ya akeh. Alim ya iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat ya iso dadi wali. Syaratnya ridho ora kepengin sugih. Ya syaratnya melarat dadi wali ridho ora terbersit kepengin sugih ora tau muni lho umpama aku di dhuwit ras dadi wali. Muni umpama tok wis ora dadi wali. Jadi fa inna law taftahu amala syaiton karena mengatakan umpama itu wis buka pintu setan. Jalur apa ya? Nah alim syaratnya hafal Quran, hafal ribuan hadis. Ayo nak zuhud syaratnya ra di HP, ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen. Ayo nanti apa rasa dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering kritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut toreko tertentu, terus gak gelem ngaji takrib. Akhirnya linge pangeran suwengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru. Karena ya mau sementing la ilaha illallah terus maca la ilaha illallah terus itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, artinya iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cawe wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa? Senang Allah itu maknanya senang ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Bahkan harus gitu. Itu senang Allah kok menurut Allah semungi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak harus darani wali. Nak darani wali ono salam template. Wah apa-apaan. Ngantor bapak kula saking kerase. Lah wong darani wali nek melete keren aku jare. Tak top aku jare. Lah kok saged. Paling zaman akhir darani wali dadi gula wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis ayo. Nak ora percaya ruhin mu'allimno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak ruhin niku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus nggak malam merek rokok erugen, misalnya rokok apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa juga? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji. Caranya sesuci piye, caranya zakat, piye yang wajib zakat apa saja, caranya dekat. Tapi saya gak wali kalah be, apa wong alim kalah be wali. Kalau nih diceritani Gus, kalau nggak wong alim Gus, jajar be wong terkenal wali, kurang harus salaman beda nih. Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ono maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah kere. Wah kowe padha wae wong alim kasut. Dene kasuté perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus ngeling Allah suwengi terus piye? Allah bikin aturan, kamu sewengi ini masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus saya Allah dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sewengi ini masjid masuk mikir wiridan, ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi ya selalu naka anil anfal. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa lillahi khumusahu wa lirrasulullah seperlima. Ada yang tanya lagi, "Wa saluna ka anil makhid." Istri saya cara ngakad tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Ditanyakan. Ada yang kaya usul, ya Rasulullah duit kula kata lalu tak kasihkan siapa? Ya saluna ka madayun fikun. Ora kok terus eling pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bariku keturu. Bariku makan-makan ora ono ngono. Coba, jika seseorang terkenal wali itu paling untung ini. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Yang kritik aku enak, aku kualat, aku wali, aku ngeritik wali. Ya cuma melok. Karena apa? Kita ini syafakotan di hadil ummah. Kita kasihan umat ini mencintai kiai. Kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis. Sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya. Hampir semua kitab ulama top itu menyertakan hadis ini.
Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis dulu, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya, iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya pengiran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, kilakuma ala khairin, dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fa'iduna waha. Mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah. Insya'a ajaba wa insya'a lah. Kalau Allah menghendaki ya disebadani, kalau enggak ya enggak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge Nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi Nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu udo. Dulu tawaf itu bawa hubal lata. Dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang, jong tawaf itu aturannya gini. Enggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali. Baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang, enggak boleh megang Isaf dan Nailah. Harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya sahabat itu dulu enggak mau disuruh sa'i. Enggak ya Rasulullah, kita ada sa'i, tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan inna sofal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam, nggak apa-apa, sa'i. Kenapa bilang nggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa, karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Kenapa? Aturan main. Lalu kalau wingi pasaran wingi ini, kalau mucal apa sebenarnya? Kalau mucal Minhajul Thalibin, karangan Imam Nawawi, kita fikih. Mergo kalau niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali. Darani wali ngono wong teko yo pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji yo ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nak kula tak ngamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor. Ndongakno slamet. Wong belajar ya ora kok yo ndongakno slamet. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye lagi yo ndongakno slamet. Wong isi soe ra mesti slamet. Iki rong iso apa? Ya iki kula badhe numpak sepeda motor ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takut syarat rukunnya haji. Baru minta didoain haji mabrur. Ini ndak masyarakat tahu-tahu minta haji. Oh nak tonggo kulo tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat aku loh. Jadi orang sing wani. Agar mereka haji, Gus kulo badhe haji supaya sah piye. Tak ulang. Tak ulang tenan. Selain tentu belajar di manasik. Paling enggak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak tekone manasik itu dirungokno. Napa? Kadang ya orang tekone manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat kiswah Ka'bah itu mulat tokah bitip. Tak kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh wadah orang ikhram itu enggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah kaji marugi kalau gitu terus dungo nangis. Dungo nangis servisnya akeh. Itu apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing dungo sugih gini nangis tenanan oleh nyangono luwih akeh. Cara bapak nangis itu serupat zaman. Serasa nangis-nangisan anak jadi kiai. Wah ulang nak ragilem wis buan ngono. Tobat sing ngene tobat, mareni utaknya niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ana wong ra iso numpak sepeda motor, datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Terus ana wong ra iso salat, itu ngakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ar-Fatihah, ya kabeh itu ana urutane. Itu lama. Jadi makanya Rasulullah hanya gabung sama yang mu'alliman, yang guru. Dan ketika Allah nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wab'athihim rasulam minhum yaslu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang pangeran itu
Yatlu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya ada sampai 3 kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yatlu alaihim ayatika artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum artinya apa? Mulang. Wa yuzakihim, bersihkan mereka. Membina artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak sarang yang idolakan saya itu, saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya yang ngamini karena doa jenengan mustajab. Moh ngaji sih, nah ngaji kok tak dengar, nak eling, nak ora yo Gus. Ya Gus, oke jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah. Mulang Bukhari Gus, kalau ngaji Bukhari begini, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga dengar multazam. Kalau donga sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah. Urun mulang buatan kedunya, nah amin ya amin. Wah, padahal di antara mereka kita orang sing donga pengen rabi, kan wis tuwa. Kula dongane ya Allah, ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi purun mulang, purun napa-napa teng masyarakat. Wis iku tok amin amin pun bar. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina coba dakare diketok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdir gimana terserah gayanya kiai masing mungkin Mustafa nyontokno payudara nek guantuk wong ngene corak penyerot. Dadi roken duwe pinter meneh dakare apa diketok. Barokahnya tahdir seperti itu, berapa juta orang yang kemudian tidak zina? Berapa orang nggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang nggak bodoni mergo apa jadi ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif, kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong tekone masjid sudah jeleng apa tok terus gak jelas ilinge itu perkara apa? Lu kalau itu selingan nggak apa-apa Kang, ya 1 jam, setengah jam. Lian itu ya tetap dibelajarkan halal. Ya tapi kalau mereka bilang, ya tapi kalau buatan sakit ya nyewa kan orang nganggur-nganggur ruhin, Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih ya. Ojo nyewa aku wis gede larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ora narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak mantes. Mana jane kiai ngundang kiai cilik ah, kiai gede ku resiko. Ya, misalnya mulang fikih ngongkon aku. Wong wis sepakat. Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya. Kowe piro, Mas? Nyoro, malah jare Mbah Mun kiai cilik ku tambah angel juga. Kalau nak kiai gede wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik ku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmu nerangun tapi akhirnya ya stok kono wae makome. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi enggak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu tuh biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira enggak ngaji tasawuf ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf gojol-gojolkan. Sama tak cerita Imam Syafi'i itu punya teman dekatnya Mas Syaiban Ar-Ra'i. Ini enggak gojol-gojolkan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan ini Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi. Sampai muridnya gremeng, misal katas al-hadal badi. Sak jenengan takok wong desa ben. Dari Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. Mata kulu fi zakat. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog Imam Syafi'i dan Syaiban Ar-Ra'i. Saya juga suka karena saya sering lihat itu di Ihya di beberapa kitab ada. Mata kulu fi zakat. Zakat menurut kamu gimana? Ala madzhabi atau ala madzhabi? Menurut madzhabku apa madzhabmu? Dari Imam Syafi'i. Ya cara madzhab lah, madzhabku aku wis roh dhewe. Lha apa tak kok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu durun. Nak cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek sugih kabeh wajib zakat. Lah terus aturane pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat. Lah apa melarat mesti dunyane halal. Ya iya sih, tapi yo mosok wajibna zakat. Ya jare takok.
Nah cara aku sebenarnya royo bener, saya aku takok. Wong melarat itu dunyane mesti halal to. Saiki misalnya ono lapangan ning desa terus ono dangdutan, mbok pengajian, mbok hol. Mau tuku rafiat tok. Terus digo parkir, lapangane sapa? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan. Mau dekne tuku rafiat terus koyo berhak sing entuk dhuwit kok parkiran. Lah nanti alasane lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok. Mestine kullu fakirin fitil qaryah untuk saham. Iya ora. Soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Nah, tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyo paling kuwasa. Hasilnya piye jajal kan. Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok parkir. Iku milkul amah apa milkuka? Jawab. Milkul amah berarti semua orang berhak. Paling sira berhak sandi mbek Pak Jokowi mergo sugih. Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok pek tok? Jawab, gak usah izin biasa wae. Lha iku hasil sangka harta bersama apa sangka donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nak wong melarat dunyane mesti apa meneh wong melarat engkek tukang asap. Misalnya Ruhin dadi kondektur bis. Sing numpak kanca jalalen itu separuh digratisi gak mbek Ruhin kira-kira. Digratisi. Bise sapa gitu. Engkek. Ya Dara. Mboten kok sampeyan santai mawon, santai biahmu. Utawa wong melarat supir Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku pe lunga, iku sak derek ana santai. Iku gak sabtu ora. Wong ora melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya, gak jare saya bener kok cara pendapat kula apa pendapat jenengan? Ya cara pendapat temen pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Ya iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Dari Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras sih. Maksudnya wong sufi tapi cek roh fikih. Jadi misalnya kayak melarat terus Jumatan kok wudu mikir iki banyune sapa? Sing bayar listrik sapa? Urun 2.000 buat 3.000. Paling enggak ya make itu ya urun. Ora tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, isi kewajiban suge-suge melarat bagian rusak wae. Bareng kerane putung nggak ngerti dakok ora wae. Kode panitia masjid Pak kerane rusak Pak. Semare wong sugih do medhit mulane masjid rusak. Mergo melarat lah ya medhit. Lho melarat itu akeh dosane masa melarat. Saya contoh gampang ngelola parkir aja coba. Itu lapangan di siapa? Lapangan umum apa edik nih? Kok iso terus Pak edik nih mau urun apa coba? Rafia gini. Rafia udah hasilnya. Rafia berasa gulung. 10.000. Kira? 5.000. Entah ya kan. Sewengi misalnya ono dangdutan. Entah piro, Mus. Entah nak piro? 500.000 untuk angsal. Terus duit 500.000 songko mentasarufkan lapangan. Iku idene tau sak desa. Tapi sama ini sudah berjalan tak anggap baik. Nang terus yang melarat dodimu. Jadi ngaji nih Gus Baik dibagi ya mari fitnah. Ya aku mau aku jadi tahu ben roh dosane ngono. Kok dadi gerakan apa? Wah mari fitnah kok chaos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya pengiran apa? Paling gak gelem istighfar napa? Gelem napa? Istighfar. Lah soal wong liya tak mau mentolong melarat kok doyak-oyak. Maksudnya kalau dari Imam Syafi'i ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku ini dari Imam Syafi'i, aku itu kodi, mosok wajibno zakat mau melarat kan udah aneh. Lah terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki. Jare sebenarnya ya mau jare takok. Akhirnya lucu. Dua beliau akhirnya. Terus dari Imam Syafi'i, ya fikih ngene iki sing mari atiku bener. Aku itu fikih pemerintahan ya zakat itu ditarik wong sugih dikene wong melarat. Nek sing melarat zakat mergo ngrasa dunyane syubhat ya alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati pangeran nak nyifati wong apik piye? Alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Lah fikih wae sing wajibno infaku fis sarra. Nek cara Quran ya ora wong apik alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Pas seneng ya sedekah, pas dharra melarat lah ya sedekah. Terus akhirnya kelop. Ya, tapi Imam Syafi'i kan fikih pemerintahan kan gak mungkin memaksa wong melarat zakat. Kirilah ya tukang ngemel zakat. Ini kan jeruk makan apa? Jeruk. Sehingga terus ada disiplin ya ada muzaki, ada
iftitah iku cara fikih. Tapi nak cara tadhirul mal, nggih cara tadhirul mal nyucikno donya wong melarat lah ya donyane akeh sing ora suci. Lan kula suwun nggih zakat. Maksudnya nak kowe kok hasil parkiran kok 500.000 ya zakatno piro? Nak 2,5% piro? Gak usah mikir Mustafa malah. Piro 10% 500 kan 50 ya? Piro? 50. Loro setengah piro? 12.500. Ya sih gue lebokno kotak masjid karena lumayan giling-gilingan paling enggak jadi robana dolamna anfusana ngerasa salah. Tuh ketemu janda-janda yang pojok desa ora di duit. Pak, Bu kayak 50.000. Duit apa, Cung? Jadi kafarah sampean duwe saham ning lapangan. Pemene ibu-ibu, nak canom rasa kei. Wes biasa bal-balan kuwi tau nganggo lapangan. Nah ibu-ibu iku ora melok tau apa? Bal-balan. Jadi kan lumayan gue ngimbangi apa? Tapi aja terus demo ya nak nang parkir ya. Barno wae muga halal iki. Cuma ini cerita, wong melarat lah sakjane, aja muni wajib ya apa? Sakjane. Angel kok melarat tuh angel. Rada sensitif udah apa? Nggih. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy. Alhamdulillah min al-mizan muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsy.